Kubah Habib Basirih, Jalan Keramat Basirih, Banjarmasin Barat menjadi satu-satunya destinasi wisata religi mewakili Kalimantan Selatan masuk dalam 50 besar Anugerah Desa Wisata Indonesia. Dalam pelaksanaan penilaian ADWI beberapa waktu lalu, tim juri berharap ilung nang banyak didapati di sekitar destinasi wisata religi ini bisa menjadi usaha UMKM. Kubah Habib Basirih, Jalan Keramat Basirih, Banjarmasin Barat, menjadi satu-satunya destinasi wisata religi mewakili Kalimantan Selatan masuk dalam 50 besar Anugerah Desa Wisata Indonesia atau ADWI nang diselenggarakan Kementerian Pariwisata wan Ekonomi Kreatif. Dalam pelaksanaan penilaian ADWI beberapa waktu lalu, tim juri berharap ilung nang banyak didapati di sekitar destinasi wisata religi ini bisa menjadi usaha UMKM. Ketua Pokdarwis Kubah Basirih Husin Lutfi, wayah ditakuni Prima TV kamarian Sabtu 24 Juni 2022 mengakui banyak didapati ilung di kawasan Basirih, terutama pas banyu sungai pasang. Ilung tersebut dimanfaatkan untuk kerajinan oleh warga di sekitar Kubah Basirih untuk meningkatkan perekonomian. Menurut Husin Lutfi, ilung-ilung tersebut selawas ini dijadikan berbagai kerajinan, mulai dari kerajinan cincin wan anyaman tali bakul nang diulah secara manual lantaran kadada baisi mesin pengolahan khusus kerajinan. Sementara untuk mengolah kerajinan kursi maupun meja berbahan ilung harus menggunakan mesin khusus. Husin Lutfi berharap pemerintah bisa membantu ketersediaan mesin kerajinan ini untuk meningkatkan kreativitas warga di sekitar Kubah Basirih. Nah, mungkin kesulitannya alat, peralatan. Sip, mantap. Siap. Jadi anu, insya Allah akan kami tindak lanjuti apa yang disampaikan oleh Menteri Pariwisata. Selama ini sudah ada lah, Pak, kerajinan tangan atau Ada, cuma secara manual masih tidak. Biasanya kan eceng gondok ini diproses dengan ada mesinnya, mesin ngepresnya itu supaya lebih bagus hasilnya. Nah, kalau sementara ini mungkin secara manual aja masih. Jadi, kendala kami mesin. Selama ini masih banyak yang terbuka. Ya, nah, apa, pegangan tangan. Salah satu khas Kubah Basirih yang paling utama adalah cincin dan soto. Ini ke depannya karena dihimbau Pak Menteri untuk membudidayakan eceng gondok, itu salah satu juga.